Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Հռութի գիրքը, երրորդ գլուխ։ Հռութ կը գտնէ ամուսին մը։ Հռութի կեսուրը Նոյեմի անոր ըսաւ. «Աղջիկս, քեզի տուն մը չփնտռե՞մ, որպէսզի քեզի բարիք ըլլայ։ Հիմա Բոոս մեր ծանօթներէն չէ՞, որուն սպասուհիներուն քով էիր։ Ահա անիկա այս գիշեր կալին մէջ գարին պիտի հոսէ։ Ուստի լուացուէ, հոտաւէտ իւղով օծուէ, հանդերձներդ հագիր եւ կալը իջիր։ Մինչեւ որ ուտելն ու խմելը չաւարտէ, դուն քեզ այդ մարդուն մի ճանչցներ։ Երբ պառկի, հասկցիր անոր պառկած տեղը, ապա գնա անոր ոտքերուն կողմէն ծածկոցը բաց ու պառկէ։ Ինք քեզի պիտի իմացնէ, թէ ինչ ընելու ես»։ Հռութ անոր ըսաւ. «Ամէն ինչ որ ինծի ըսիր, պիտի ընեմ»։ Կալը իջաւ եւ կեսուրին իրեն ամբողջ պատուիրածին համաձայն ըրաւ։ Երբ Բոոս կերաւ, խմեց ու սիրտը զուարթացաւ, գարիի դէզին ծայրը պառկելու գնաց։ Հռութ ալ կամաց մը գնաց, անոր ոտքերուն կողմէն ծածկոցը բացաւ եւ պառկեցաւ։ Կէս գիշերին մարդը սարսռաց, դարձաւ ու տեսաւ թէ ահա իր ոտքերուն կողմը կին մը պառկած էր։ Ուստի ըսաւ. «Դուն ո՞վ ես»։ Ան պատասխանեց. «Ես քու աղախինդ Հռութն եմ, քու քղանցքդ աղախինիդ վրայ տարածէ, քանի դուն մօտ ազգականս ես»։ Ինք ալ ըսաւ. «Դուն Տիրոջմէն օրհնեալ ըլլաս, աղջիկս, քու վերջին կարեկցութիւնդ նախկինէն աւելի մեծ է, որովհետեւ չքաւոր կամ հարուստ երիտասարդներու ետեւէն չգացիր։ Հիմա, աղջիկս, մի վախնար։ Քեզի պիտի ընեմ ամէն ինչ որ ինծի ըսես, քանի որ իմ քաղաքիս ամբողջ ժողովուրդը գիտէ թէ դուն առաքինի կին մըն ես։ Հիմա ես իրապէս քու ազգականդ եմ, բայց ուրիշ ազգական մըն ալ կայ ինձմէ աւելի մօտ։ Այս գիշեր հոս կեցիր, եթէ առտուն ան քեզ փրկէ, լաւ, թող փրկէ, բայց եթէ քեզ փրկելէն չախորժի, ես քեզ պիտի փրկեմ, Տէրը կ'ապրի, մինչեւ առտու հոս պառկէ»։ Ուստի մինչեւ առտու անոր ոտքերուն կողմը պառկեցաւ, ու երբ դեռ կարելի չէր զիրար ճանչնալ, կանգնեցաւ։ Բոոս ըսաւ. «Թող չգիտցուի թէ կալին մէջ կին մտեր է»։ Նաեւ ըսաւ. «Վրայի ծածկոցդ բեր ու զայն բռնէ»։ Հռութ զայն բռնեց, ինք ալ վեց չափ գարի չափեց եւ անոր վրայ դրաւ ու քաղաք գնաց։ Երբ Հռութ իր կեսուրին քով հասաւ, ան ըսաւ. «Ի՞նչպէս ես, աղջիկս»։ Ինք ալ անոր պատմեց ամէն ինչ որ այդ մարդը իրեն ըրեր էր։ Եւ ըսաւ. «Ինծի այս վեց չափ գարին տուաւ ըսելով. "Քու կեսուրիդ պարապ մի երթար"»։ Նոյեմի ըսաւ. «Աղջիկս, կեցիր, մինչեւ որ գիտնաս թէ այս խնդիրը ինչպէս պիտի լրանայ։ Արդարեւ այդ մարդը պիտի չհանդարտի, մինչեւ որ այս խնդիրը այսօր չաւարտէ»։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։